Ani blog by Gidalza, Kadenta Kubukuk, Sharikaham. Ang malanya Paimakle, appeal not to you. Appeal Taicha to you time money, ano, and whatsoever, share Clay, Kazanitako. Anaro Hina Taicha to you Taijakton, Fiaba, appeal Taya. Taicha to you Taimana sung Belakan covered Salayo, Tribrana Kashmir Sanamiri Lane, Buhin Layo. Bonnie Bishingo. Kabangma borok tongo khajanai tabo khajai ani bisinga jara tongnai rok nangbai ang malai nai khajanai rok bai malai leglak agena ang samane tongo uram apel no kai khai hinkle belai khan o satio goi bono manai chomnai hede ba khajani takok hiaba apel kai thana lututung khlai ba khatui tong khai hinkle nang apel thaisa phana masaya O apel ke thengna sana ne bagai taba yong phai nai o apel or buthu thupsa kabangma obo tori bo mai yapna thining bo maklai khajani tako hingka song osuk stay ha bo phango apel thayu bathagri maya apel stay ha bo phango bathagri na ne bagoi boni root treatment tai boni root stock treatment erpore or grafting tongo orobo treatment tai oro basago blayo be pagosi boni fungus nango khajani takok usuk fungus nango nong tai ni treatment klaite nong salary thangnai boni basago usuk klai biti habui thangnai bo tori maya siong thangpinai boni bagai wansok biti wathi ro bo mari o khajani takok faidi sung tai kobun tai phangsawa thanglai ano faidi hingke khajani takok tai phangsawa tai thainei ko ro buthubo Oro Thaiha, Oro Thaisa, Oro Bathai, Oro Bathai Tong. Mo Chaterika Inke, Tornai Fia Bang Chate Wataisa Syria, Belai da Hami Thangno, Bufang Tai Budo, Pangas Painani, Oro Tai Taita. Omahike Kazan Takubuku Sung, Apple Stay Ha Bufang, Taimala Nogo, Fiabo Apple Bufang, Torka Inka Se, Bonyaro, Pangas Paine, Bamara Mar Painai. Tripurani nokbar hokbar oma haike boni bagai saya ongai tongo khajani takubuko sini apel lunga ba apel phango fungus phainai no phainai hayadoba phainai no phainai hingke khajani takugo apel thaisa tuisu mon khebo sini gana gini tongnai rok belai phainai sabo himala toksa tongmili rok borok bahai no phayo sukai jono tam hinak lai tektori phainai ei goro tong saru tong toblu tong mo tui hai ro khajani tako ni apel bathai torna sengnai motomna ni sengnai kisi sa hingkana tamong nai saruk sa eba toblu sa phai bo nona nang bagra nona kulnai nona sikulnai bo ting pungai bokai sapai pai nai susikte khajani tako oma haika boisong bakha tong tholai u fiaba nangko sana musonai naina musana no naina ni sujugriya saboria Yongsha Kuksha, Saboria, Bemar, Saboria Mala, Toksa Tomili. Hey, Duba, Eco, Orobotaisa, overnight of cook, Orobotaisa. O my no, Inga Tairi Wumano, Piava, Bemarno, Kisamana in O Bemarno sat yogi naika hinkle, no, Nini, Apple Panga, Taija to show Apple Taiman in no night. Song to Taija to your Apple Taika and Cassie Tong many covers some money. Hey, Duba Kazantako. Eko nai do oro thai buri tongo wati bu phai ka tini kisa mese asuk banya brok tong thok jaka mu kisa misa tuiri nai oro nai do botai variety kaisa omo bathai oro kisa kabang tongo ko oro tongo ei do bakhajan ta ko oro buthu ta kisa torka khajan ta ko oma hai ka nong buthu apel bu nong nai Fia babo yongsha kuksha biti riza yakle almost I pay tini wati panya naika nini knockhouse sumoi funga ang yong na kirimani biti simarika hai kor tok mokol nei kabangma tongo bos apai pai na ko ro butho babil tong khajani tako ang bolai phunong maya bolai phuno gani ke buta chongja de khajani tako no whatsapp apil thai mani ko nai de bang thai ani phuno wa ang bono samani tong khajani tako anar tai busi bangya thai jag hinai enga bangya thai man sang bahai ka modi man nai
해도 가든다고 bahai ka mori mane bupang mangsa thaija thaini tongjama rana bahai ka mori mane omote biskanga satiok lai salai nai hinga phaidi khadanta ko so apel torna sengkhaba nongtabo yongsa koksa bithi redi fungus bithi redi tai tola tuikisa redi sathe ria phano thaisa thuisu moni mana no khadanta ani apel dongle belai khane cost mani tongo bemara mani bagini na apel nang nangbo so cost man maya ane kisa comment suija dekha jenta kubuko Tripura was apel no survive khaina ne bagai tamo khaina dia angkha jenta ko ta kisa kok bara sane o boma bu phangna tani khibi na ni boni yarang te boma bemarong kha yarang te besa phaijak boni aro taisa angkha pika omong kha keni ani do wagam bo ko obo bhaino ora na hainde fungus ni bagai bonang treatment khai mathangi man mane ane aro phangni tongo ang treatment kha mathangi man mai tai gari ja kha obo phangsa kisus gari ga obo mathangi man ka omo jodi ani ora jodi bo soyu hinka mo soi sok na ego tai phangsa obo tane khibi ja nai kha jani ta ko omo hai kai song grab klai tongo to lawo obo ora tongo tai phangsa nai le na grab klai mani kha jani ta ko tai phangsa phangni nai le ano tamani bagi himalaya Tripura nokbar hukbar bai ya asai nai apel tai kisa de yongsa kuksana bo soi tongna e oro phangsa boni yaranga basa phaimen arang grab kharika omono kuno rokom tabo jarate thangi tongko oma haike ko oro botong iko oro botong khajane ta ko oma haike ka bang ma jaga ni grab khlai jak tong bofang thogino iko phunoge mano oro botong khajante ko obong kha ang chatyok mani bisinga hai de ba iko bonara bathai tong thaisa iko khajan to কিন্তু বুফাং হামথায়া বনি বাকি তলাওয়াং তা কেসা ভ্যারাইটি কে যা তাবো ভ্যারাইটি কা হামকো খিনি তং তাবা আবনো খাকা ওয়াগামবো কেনি আনি ইনকা খাজান এটা খোক তাই ভিডিও লগ রিলিয়া কবাক মা কক সাজাকা মাকাং সিত্রা তেতে বা আপেল ফাংরনো ফুনগৈ তাই আপেল গতি খিবি পাইমা বাগে আই নবো ওয়াকা মুকা মই থাকা তাই খিবি জাংনাই তং আপেল ন তৈ আসক বখাতু খাতা তুং লাইদি tai kisa tuluk ka phangsa phangnai kai le janai khajan ta ko tai sering lai granai nung bai ang sering lai nai nung kurung ko gana phoringnan bagi chatiok jadi ang ni nara thaisa bara sering na mu chu jau haina hai hambai tai chu bai